Abeegi omu mashomero gatari gamwe na gamwe baashabwa kwehara akakungu akakubaasa kucwekyereza nyentsya yaabo. Okushaba oku kwahebwayo Chris Muhangi obu yaaba naabuurira aha mukoro gw'okushaba hamwe n'okusiimwa kw'abeegi banganwa ahari Saint Emmanuel Church Kabwohe. Ninga shi omuntu kushanga yaahindura enteekateeka yaawe n'emitwarize yaawe, akenda ngu okore ebye, tikirikukoma omu myenda egi ei turikureeba n'abashaija bakuru nikikira ki? Nikizaho. Abashomiire aha ishomero eri basiima eishomero eri ahabw'okubaha omusingye gugumire ogubahikize ahu bari hati. Twasiima Ruhanga munonga ahabw'okutuheereza omugisha tukakora saviisi yaitu ei turikweta School Sunday ei Emmanuel Church etuheereize ahabwa emigisha ya Ruhanga ei ariyo naatuheereza omu ishomero ryaitu. Tuhuriire twagira ngu tusiime Ruhanga munonga aha izooba eri bwanyima y'okuheza kwakiira results zaitu UCE na UACE kandi zikaija ziboneire. Mukama ambaasiise naabaasa kukora aggregate nanka egi points 13. Mbaire nyine Physics, Art and Mathematics. Mperize kukora 15 points omu BCM kandi ninsiima eishomero eri ahabw'okutukuza. Mbaasize kukora 16 points in Gear stroke sub Math. Mesegi ei nkubaasa kuheereza eminyeeto na munonga omu bunaku obu n'okugira ngu babe focused, bamanye eki barikwenda in life kandi beerinde eky'okwiruka n'omurembe kandi bakaba influenced by their friends omu bintu ebitarikwija kubombeka. Waaba ori abeegi, waaba waagiire aha ishomero, obanze oreebe emikago ei waaza kukora neerugamu nari terikurugamu. Waashanga emikago ei orimu n'ey'okuza kunywa amaarwa, n'ey'okuza kureesa, kukora ebyo ebitakwatiraine, ogyehuzye oze omu mikago erikushoma. Amakuru aga gashakwa Anita Atukunda.